Jo, servus, do bin ich nochmol wege de Hiener. Ich wollt nochmol e kurzes Update nochmol mache vun de Hiener. Un do sin se, guck, die Hiener. Oh Jesus, nee. Die sin doch grad all do iwwer, wart emol. Oh, do brauche mer aa noch mol widder Kerner. Do guck ich mol am Montag oder was, do fahr ich in de Raiffeisen. Un hol mol widder Kerner, weil mer hän kee Kerner mehr. Fer die Hiener, mer hän kee Kerner mehr. Brauche mer noch Kerner. Geh mol grad gucke, ob se do ankumme, die Hiener. Ich hab do e paar Pellets do. Hopp. Kumpel. Oh, do kumme se. Guck, do kumme se glei. Gerennt. Ah, do, guck do, die zwee Geckel do. Die sin jetzt aa schun ausgewachse, die zwee, guck. Do, do is de Weiße. Do de Sundheimer. Also des is jo kee reinrassiger Sundheimer, des is so en Sundheimer Seidegockel, Seidehuhn-Mix, weil er so Haub hot, awwer so en Sundheimer-Mix, do, so en Mix. Ah, do de anner, der is brutal. Do de Mini-Chaco. Do, des is de Mini-Chaco. Der is aa schun ausgewachse, awwer do de Weiße, du musch uffpasse bei dem. Der werd als mol aggro, du musch uffpasse. Oh, do kummt der, de Kratsch. Kumm her, Kumpel. Kumpel. Guck mol, do kummt der, guck mol do. Do, de Mini-Chaco, guck. Guck mol do, guck. Ah, des kummt de Weiße un verjagt en do. Oh Jesus, du Spacko, ich sag des. Des is so gsteert, de Weiße. Du musch uffpasse, des is so en Verrickte. Des is so en Hyperaktive do, so en Verrickte. So wie de anner eener war. Awwer do, de anner, de Braun-Weiße. Also quasi de Mini-Chaco quasi, der is normal. Do sin se, die zwee, guck. Guck, do kummt de Weiße, guck, do siehsch aa, de Weiße, der is fascht doppelt so groß wie de anner. Gell, ihr zwee? Guck mol, do is de Weiße. Guck mol do, die krähe aa schun, die zwee. Also do de Weiße, der hot so vor 2 Woche oder anderthalb Woche hot er agefange un do de anner, der hot so die Woch erscht agefange. Oder letscht Woch, glaab ich, kee Ahnung. Guck mol do, do is de Weiße. Guck mol, do siehsch aa do de Weiße, des is so en Riesegockel. Ah, do de anner, des is so, ja, der hot zwar en Riesekamm, awwer des is so en normale halt. Guck, do kummt der geloffe do. Un des is de Mini-Chaco. Guck, des is de Mini-Chaco, der is aa net ganz so groß. Also der is aa schun ausgewachse do, awwer der hot zwar en Riesekamm, awwer der is net ganz so groß. Der is, glaab ich, bissel greeßer wie de Tristan. Schätz ich so, ich weiß es jetzt grad net, do is er do iwwe. Tristan, ja, bissel greeßer. Bissel greeßer, awwer net ganz so groß wie de Weiße. Oh, do is er. Gell, Kumpel? Ah, der is klor, mei Liewer, do. Der is brutal. Wart mol, wo hämmer, ah, do. Wart mol, Obacht. Mol gucke. Do, de Kratsch. Ah, do, der, des is so e Rieseviech, guck, siehsch schun do. Des gibt so en Riesegockel. Ah, do, de anner, der is schun ausgewachse, do, de anner. Do, de Mini-Chaco. Ah, do, Mini-Chaco. Guck, ich hab mer do noch paar Hiener geholt. Do sin se all, guck, die zeig ich eich mol noch, wart. Wo sin se denn? Ah, do iwwe. Do iwwe. Do, de Schwarze, wo do hockt. Uff'm Rand. Do jetzt. De Schwarze, wo do hockt, des is so Grünlegerviech, so Araucana-Viech un des annere, wo do grad is. Wart mol, des lort. Ah, jetzt guckt's, Obacht. Des is so Maran-Viech. Awwer des is e reinrassiges, glaab ich, weil sieht mer jetzt net, weil's so weit weg is, awwer do ganz owwe, do fangen schun die Feddere a zu wachse an de Fieß. Un do, guck do, des is de Mini-Chaco. Un ich zoom mol e bissel dra, do is er. De Mini-Chaco un do sin die annere Hiener. Guck. Do die annere Hiener. Un do iwwe is de Spacko. Un do is de Tristan. Awwer wie gesaat, mit em Weiße, des hot keen Wert. Der werd jetzt ach langsam, werd ach mir gegeniwwer ach aggressiv, do, de Depp. Do hab ich gesaat, hopp, nächschte Woch oder was, oder wann ich mol Zeit hab, mol, dann kummt er weg, fertig, dann werd er geschlacht, dann is Ruh. Weil der fangt jetzt ach a, do fangt er jetzt ach a, do geht er immer do gege de anner. Awwer der is brutal. Un der vertragt sich ach mit em Tristan. Wo is er? Do. Im Tristan, ach super, do. Un do de Weiße do, pff, des kannsch vergesse mit dem. Des is eh so en Verrickter. De Weiße, des is eh so en Verrickter do. Do hab ich gesaat, hopp, dann dem nächschte jetzt halt, dann muss e Lösung her. Ah, ich hab mich eh schun entschiede jetzt. Also den behalt ich do. Weil der is jetzt ach schun ausgewachse. Do, guck, jetzt kummt der ageloffe, guck. Un frisst aus der Hand, guck. Gell, Gatsch? Guck mol, der kummt, guck mol. Un frisst un der hat mich noch nie gepickt. Un der is schun ausgewachse jetzt halt. Un kräht ach schun. Also net immer, awwer der hat jetzt ach erscht agefange. Awwer jo, so ach wie de Weiße. Also die krähen awwer net so immer, also weil se jetzt erscht agefange hen. Awwer guck, der is brutal. Un den behalt ich ach do, weil der is en klore Kerl, guck, des siehsch ach vun de Greeß, der is net ganz so riesig wie jetzt do iwwe wie de Weiße. Guck, de Weiße, der is fascht doppelt so groß. Guck, oh Jesus, do gehn se jetzt ach schun do uff die Hiener los, do fange se jetzt ach a. Un do muss jetzt e Lösung her, awwer ich hab mich jo eh schun entschiede. Also ich behalt den, den Braun-Weiße. Der is äfach brutal. Mol liewer. Der is brutal. Was is mit dem Viech? Herbert. Ah, des hat geschlofe oder was? Kee Ahnung. Ah, do iwwe do, des Maranhuhn do, wo do laaft. Also des is, awwer des is e reinrassiges. Also des is net so en Mix, so wie die annere, wo ich do gehabt hab, die annere Schwarze mol. Also des is e reinrassiges do, awwer dort sin, wart emol, ich kann mol hiegehe, wart emol. Do kummt dann awwer wahrscheinlich widder de Weiße, ah, do is er, do, de Owerharzer. Guck mol, do kannsch do jetzt, wenn du dra zoomscht. Ey, Kumpel. Jetzt laaft's fort, muss des sei. Ja, do siehsch do ganz owwe, wenn's do laaft, am rechte Fuß ganz owwe, do siehsch's, do fangen die Fettritzchen a zu wachse. Also des is e reinrassiges Maran. Weil do fangen jetzt ach do owwe an de Fieß. Ich mol gucke, ob ich's eifange kann. Ja, do. Jetzt do am rechte Fuß, wenn's do laaft, am rechte Fuß, do iwwe, do ganz hinne, do fangen schun die Feddere a zu wachse, do, bei dem. Also des is e reinrassiges do. Mol gucke, wann die afangen, awwer die lechen noch net. Awwer mol gucke, wann die afangen, weil die sin noch zu jung, glaab ich, do, awwer mol gucke, wann des afangt, mol gucke, ob des dann ach so die, wie heißt die Farb? Do die kastaniebraune Eier ach lecht. Weil ich glaab, so wie's aussieht, hab ich Glick, dass des, ja, jo, des siehsch ach do am Fuß, do siehsch's, dass do jetzt ach die Feddere afangen zu wachse langsam bei dem. Also, ich glaab, do hab ich Glick, dass ich diesmol e reinrassiges hab. Mol gucke, ob's dann, wann die dann afangen mit Eierleche. Ob dann, weil die lechen zwar noch net, awwer wann die afangen, mol gucke, ob des dann ach die, do die Eier lecht. Do die rote. Die rotbraune do. Ja, mol gespannt, mol gucke. Ah ja, apropos Eier, do hämmer jetzt ach, mittlerweile hämmer jetzt ach fascht kee Eier mehr. Weil die alte Krutze, die hän jetzt schun ufgehert zu leche, die alte. Also die lechen gar nimmi. Also Sundheimer un s Orpington un s Amrock, die lechen gar nimmi. Oh Jesus, nee, do muss ich mol widder sauber mache, s Brett do. Guck. Ah, des mach ich morje. Des mach ich morje frieh. Do, guck, do hämmer am Dag, do hämmer nur e Ei am Dag. Des kannsch verharze. Oh Jesus, nee, do muss ich s Brett mol sauber mache, do mol widder. Un des mach ich morje. Hän noch Wasser? Ah, do hän se noch bissel Wasser, des langt. Un dann laaft die Geschicht, ne? Oh Jesus, guck mol, do is ach alles voll mit Spinnewewe do, do in. Awwer des loss ich so. Jetzt ach grad iwwer Winter do. Oh Jesus, nee, die Wänd sehn aus wie Harry, awwer jetzt bei dem Kalte afange, des kannsch vergesse jetzt, wann's Winter werd. Do loss ich's liewer so. Do loss ich's so un dann, ah, do gucke, do morje, do, siehsch do, do muss ich's Brett widder sauber mache mol, do. Ah, des mache mer morje. Hän die noch Wasser do in? Ah ja, do hän se noch, des passt. Futter hän se ach noch, passt ach. Awwer so weit laaft die Geschicht, sag ich der, ne? Un unne die Neschter, oh Jesus, nee. Ja, hopp. Guck mol do, die Spinnewewe do an de Deer, oh Jesus. Awwer so weit laaft die Gschicht, ne? Awwer wie gesaat, also, do sin se jetzt, die zwee. Guck, wann ich jetzt dra zoom. Gut, jetzt uff'm Video kummt's net so riwwer. Awwer in Wirklichkeit, do is de Weiße, der is doppelt so groß wie de anner. Fascht. Un de Weiße, der werd ach schun aggro, also des hot keen Wert. Un do de anner, do de Mini-Chaco quasi, do, der is äfach brutal. Un den behalt ich ach do, do iwwe. De Braun-Weiße do iwwe. Der is brutal. Ich muss mol gucke, ich glaab, dass ich noch zwee hab, so wie's aussieht. Do iwwe der klenne Krutze. Bin ich mer net sicher, bei dem klenne Krutze, ob des ach eener is, do. Un de anner do, wo is er? De anner Gari, de Seidegockel, de Braune. Kä Ahnung, wo der is. Do hab ich jo noch den Klenne do, den Seidegockel, den Klenne. Ah, do, wart emol. Do is eens, guck mol. Oder is des e Hinkel? Ah, nee, des dürft e Hinkel sei. Ah, ich glaab, des is e Hinkel do. So wie's, ah jo. Des glaab ich, des is e Huhn. Awwer do iwwer der anner Krutze, do iwwer, do hockt er. Ich geh mol do niwwer. Oh, do, de Gatsch, guck mol, do kummt er, guck mol do. Eskaliert er schun, de Gatsch, guck. Do eskaliere se schun, die zwee. En Kumpel, ah, do iwwer der, de klenne Krutze. Do is er. Do der klenne Krutze, des is en Gockel do, so wie's aussieht. Des is ach en Gockel. Un de anner, wo is er? De klenne Krutze, de Seidegockel. De braune Klenne. Der war doch vorhin do. Wart emol, ich such en grad. Wo is er? Ja, die chillen jetzt so unner de Bääm rum. Un do de Weiße, do de Hyperaktive hockt do uff'm Sandbad. Do de Verrickte. Wo is dann de klenne Gatsch? Der war doch vorhin do. Wart emol, ich zoom mol raus. Wo is er? Oh, was weiß dann ich, kä Ahnung, wo der hockt. Der hockt do iwwe, do irgendwo hockt der, hockt der ach rum. Was weiß dann ich, wo der is. Awwer do, der klenne Krutze, der klenne Krutze do. Des is, glaab ich, ach eener do. Ah jo, des is ach en Gockel. Do so en Blumegockel. Un der anner klenne Krutze, wo hockt dann? Ich weiß net, wo er is. Kä Ahnung. Hey, der war doch vorhin do. Was weiß ich net, des is so e klennes Viech, den siehsch kaum do. Hab ich gesaat, do hab ich noch den Seidegockel noch, den klenne, den braune noch. Also des heeßt, do misst ich dann, gut, de Weiße hab ich, de Weiße, der werd dann eh gschlacht. Awwer fer die zwee annere muss ich gucke, fer den un do fer den klenne Kratsch, do fer den klenne Gockel, de Blumegockel. Un do de Seidegockel, de anner klenne. De braune, kä Ahnung, de dunkelbraune, kä Ahnung, wo er is. Oh, was weiß dann ich, wo der rumhockt. Do muss ich gucke, die zwee, die du ich dann net schlachte. Do guck ich, die du ich vielleicht in die Zeitung mache oder in eBay nei. Ah, do iwwe hockt er. Do iwwe, do hockt er, do iwwe, do. De klenne Krutze, de Seidegockel do iwwe. Also quasi, do muss ich dann gucke, dass ich den klenne Krutze, der schloft grad. Un do iwwe, de Seidegockel, do, de braune, do beim Schwarze. Do, de Seidegockel, de Klenne. Des is ach en Gockel, do muss ich gucke, die zwee, dass ich die noch fortkrieg. Irgendwie, awwer des krieg ma schun hie. Awwer net werd der dann ach gschlacht, wann er groß is. Awwer de Seidegockel, de anner do, de Klenne, hockt do net. Do iwwe. Do de anner, de Seidegockel, de Klenne, den will ich sofort kriege, also den will ich net schlachte. Awwer des sehn ma alles, wann's soweit is, ne? Un de Chaco, do hocken se, die zwee, guck. Do is er, de Weiße, de Hyperaktive un de Chaco. Also, ja, de Mini-Chaco. Ah ja, noch, do fallt mer ei, wann noch eener en Name weeß fer de Braun-Weiße, kinnt er mer's jo mol in die Kommentare schreiwe. Ich nenn en jetzt immer noch Mini-Chaco oder Chaco, awwer ich weeß net. Des passt net. Des passt irgendwie net. Also, do kinnt er mol en Name in die Kommentare schreiwe do fer den Braun-Weiße, weil den behalt ich definitiv. Do also fer de Braun-Weiße, do kinnt er mol in die Kommentare en Name mache. Un dann gucke mer mol. Awwer so weit laaft die Gschicht, ne? Awwer wie gsaat, do mim anner Depp, mim Weiße, des hot keen Wert. Do hab ich gsaat, do demnächscht dann is rum, weil der, des is so en Hyperaktive do. Awwer der anner, der Braun-Weiße, des is en klore Kerl. Un den behalt ich ach do, den Braun-Weiße. Un wann er en Name wissen fer de Braun-Weiße, do kinnt er mer's jo mol in die Kommentare schreiwe. Un dann gucke mer mol, dann guck ich mol, dass ich mol en Name hab fer den. Und dann laaft die Geschicht, sag ich dann, ne? Ja, wie gesagt, die junge Hiener. Die junge Hiener, also die junge Hiener, also des Viech und, wo is denn das annere? Oh, was weiß dann ich, wo die all hocken. Do sieh ich jetzt gar nix, weil die hocken all so dicht ufenanner grad. Was weiß dann ich, wo die, wart emol, des und do is noch e anneres irgendwo. Oh, was weiß dann ich, keine Ahnung. Also die Junge, also quasi des, oh, ich hab nimmi viel Akku. Also quasi des hellbraune do iwwe, des Junge und, wart emol, is do noch eens? Oder is des des Einzigste? Ja, ich glaub, des is sogar des Einzigste. Ich glaub, des, weil des fangt jetzt ach langsam an mit Eierleche. Schun. Do hämmer immer so kleines Ei. So alle zwee Tag so kleines Ei immer dabei. Ja, wie gesagt. Also wie gesagt, also der Weiße, der kummt eh demnächst jetzt dann weg. Aber do für de Braun-Weiße, den behalt ich definitiv. Und wenn er en Name wissen für den, do können er mer's mol in die Kommentare schreibe. Do für de braune Gockel. Für de Braun-Weiße. Und dann gucke mer mol, ne? Also weit laaft die Geschicht, ne? Hopp, des war's mol wieder. Oh, ich hab nimmi viel Akku. Hopp. Ich hoff, es hot eich gefalle, mol wieder Update von de Hiener. Wie gesagt, do gucke mer mol. Ah, do mach ich mol morje do, mach ich mol s Brett sauber mol wieder do. Guck. Ah, do, weil des is schun wieder dreckig do, mer weiß wie. Do mach ich mol wieder sauber morje. Und dann laaft die Geschicht, ne? Hopp, alle. Wie gesagt, do schreiwen er mol in die Kommentare do, welchem Name do für de Braun-Weiße. Und dann gucke mer mol, ne? Hopp, bis zum nächschte Mol, alle. Servus.